Tulasikor adi bolong bising kalaijak holong motai edisi village subol kupra kamini bukuk sumita debromano nok khamya tongmani jorao nok tangai chubalai kha holong motai bisini tipra motha thangai manjagoi kha o nok tangai chubathani o tipra motha YTF TWF thangai manjagoi kha borok piaba kubang ma thayo no tabuk edisi area o ngo haikene krino khungni lukurok no nok salburum brum no tangeri mani tokma tima se salbar siwo piaba lukusuba mani salbar liya tipra motharoni o samung tangmotang rok haini bagino satai klayo thangnai bisi kubangma hapangsai thangnai rok mo haikai itihas snamlang yakho mo haikai nok rilang yakho mo haikai lukusuba mungo basa yakho thangnai kubangma bisi sarkar sai thangnai rok piaba mono puila 2022 ni sal maribo mono puila itihas namjakha tipra motharokni jobamungo basalajak salburum brum no lukusuba thai lukusuba mung yang yakhai yang tui yakhe mai yakhe mui haige sibolai tomoni watina wati hiya tuino tui hiya satong hiya kepek hiya khai borok tini lukusuba mani o wati manjagri no borok tini khailai tomoni mo haike lukurok tebo khaike hanke o lukurok tebo thinango kaham naithok ngui thangana hnibo khakhlayo naiton di pilan sing pathasora birori food chinikok tv Aisha tinin naro goro je coba mungri mani bobo ni bisin tinaro coba mungri ka abnu ke sagari sungoro tini holong motai bisini bisingo khobjak sini subla parawo subul kupra parawo sini bukuk tam sumita sini bukuk sumita blechu gyana nogoi sing tini wo joto holong motai bisini bisingo je leader songnai rok joto wan sublai sing suba lainai nei sing tini wo o jago sing nok rok tang ga tai tamo coba mung bisin tinaro tini rijaka suba mungo sing tini wo nok rok tang rikha tei sing nok tangon bisingo rangki sisa bara tongo a rang bo sing bono nok lang thanai tei bin buskang ro bo sadi rok tongo hini sing khnabo a mungsa samung pan chukun o bai chu sabuni sadi budai sumitani busajak ni sadi gabon bisin tinaro coba mungno yafaka ya patni nengkai bo potno tipra mothani bo poto tong nang ang Tripuramo thani Tulasik IS ni chairman ni chairman kenarok tini oro bo kono tui khaijaka bo patino tui khaijaka Sinoromen Tripuramo thatongo YTF tei buri bodol ni TWF ro bosin ro jotono pal khaino khaleja milui khaika mili boichur khaleja acha anda amba acha bukungno no tini bo patiro no tini nok tangne phekya Tripuramo tharok engkai tini Tripuramo tharok no nok tang ham bising tei no tai nok tangmani yagulo no tam cuma murikha rang pusirok cuma murikha chamung no morikha engkai nang tamok je Tripuramo thani khaitongnai je takhokte buk chongno ro je oroni holammutai bisi chairman eba tai oroni member tai kwbangma adong songtong oro borokno nang bobai hambarinai tai buba grani nahar mung eba buba gran tedel mung je Tripuramo tha tabuk je YTF Tripuramo tha de TWF rok je buba gran nahar mung je buba gran saitok tong mani je buba gran dagi tong mani o dagi hungba je tabuk coba mungri tong mani buba gran nang bahai ke hambai dinai buba gran nang belake hambai dikha nene mung ke sumita tam de poma angkai noni parane mung ke subul kupra nini cerita tong khora busuk pori angkai nini jingko saike to tong nini busai nini busai to tong thoi thangka angkai nini ration card to tong nini job card ke job card bukari ko nang job card khaino bagai agi sasaka
사만이 가이네 행사와 인가 따블로 땀이 차 딱딱 가이네 행사다 가이는 차가 그러니까 거라 거시가 너는 따복 이제 비시니 이제 멤버 체면어 거시가 거시가 가이는 거시가 아차 한가는 따복 이제 Tipra mo thorok tini no nok jawa heke chuba mungri man bising tei nung borok no le ja tabur lukurong no tama hai chuba mung hamja mungri nai kaham nong jago ke kaham no acha nung agi boba hi nok tongmani anno gagi kisimi sik se ta tis o hamchan sin ni chon tang ta te ha aram ur tompur ka poltim sin nok siwoi ta te ha kaham ma nge o kaham no bising o tabuk tei boba ke rikhana no ta ke ta hamka taute ba hamka nge nung tab belake hamba ya phna borong no nge mo hai ke nung tabuk tei nung hai je nu khongsu gyang tangmani ni lukurong no eba abo hai je kunu jaga bisibo tongo nung hai no chugya abo hai rong no subana ni bagai tai ko bangma lukurong no nung boba hai no kok janai kaham no sana ya kaham no sanai nung hai chugyang tangman jorawo tebo ko bangma lukurong no mo hai ke chuba muri tho chugya no khungno aino blana acha to bukong kana na hambai